So guys, nandito tayo sa sentro guys. Sa allora Pisa Tesla. So sa kabila Maserati. Dito tayo. Kagabi nagpunta ako dito. Kahapon ko lang. Wala mang naidagdag ngayon. Ganun pa rin. Sarado. Bakit sarado? Ito ba? Sarado pa kahapon. Bukas ito kahapon. Sarado pa. Wala pang alas 10 kaya pala. Ito. Basta, nag-umpisa pa lang sila magbukas. Politecnico Milano yan. Ito naman kasi alas 10 pa sila magbukas wala pang alas 10. Ito yung saan ba yun? Bologna yan. Ayun. Milano, questa Bologna. Dito. Permette con questo know-how di migliorare i ragazzi che si avvicinano al mondo imprenditoriale con le start-up, andate a spiegare bene come agire e andate a aiutare a livello economico per farli crescere. Ed è una realtà molto importante e questo territorio dimostra ancora una volta quanto sia vicino al futuro, alla volontà di costruire un futuro. E oggi siamo qui molto Valley Fest, Brescia. terra dei motori. Ayan, ganda guys. Tingnan mo guys. Ang liit. Sikit. Tingnan natin. Ito yung all teams, quadra corse, Vista di Pisa, questa è Formula Classe 3 Formula 2015. Adesso sto un attimo settando appena acceso. Ito yung Vista di Pisa guys. Questo portato a rischio e pericolo. Posso fare un giro preso? Questa Università degli Studi di Brescia. Questa guys. Ito yung motor nila na gawa nila. Kita ito guys. Adesso poi c'è tutto un calendario che non si capisce bene neanche come si fa. Pisa. Maaga pa guys, alas 10 kaya mag-umpisa. Ito naman Roma. Ready. Sapienza, Università di Roma. Ito yan ang gawa nila. Yan, ready. Sapienza di Roma. Ecco, ito. Nasca. Ito talaga. Università di Pavia, guys. Master in Race Engineering. Yan o. Master in Racing. Since 1361, knowledge that changes your mind. Università di Pavia. Pupunta tayo doon.
Punta tayo doon. Yun o. Ito, munisipyo guys. Ay, wala pa alas 10 eh. Alas 10, umpisa sila. Ito yung sinakyan yung ano yan ang hindi pinaandar dito guys eh. Kung pinaandar ka lang, kung maririnig nyo ang ano, ang rumbo ng motor dito andar. Sana paandarin para maano din natin. Oh. Motor Valley, accelerator. Ako pag fly. So lang, hindi pinaandar guys. Basta pa. Sige guys, hanggang dito na lang ha. Kasi marami pang ibibidyo banda roon. Vabbè, però lei ha Thanks for watching. Thanks for your support. Wala pala alas 10. Umpisa kasi sila alas 10 eh. Bye-bye. Bye-bye guys. Pasok ako sa cathedral. Bye. Thank you.